Romrangna odhai 10. Da·o an·ching mandera maidake jokatako man·pagenchim, uko an·ching maidake baseode an·chingara jokatako man·pagenchim, uko chanchiangna. Da·o anga na·songna indake aganna gita sika, mandede namja. Mandede gimikan papi. Saksaba angade pap dongjanigipa mande a·gilsako dongan dongja. An·chingko Isolan gimikan papi inesa nika. Gitrang na·song seemangming ra·rikaibo, introduction-on dake aganchengna gita sika, maina jokataniko nanggenchim an·chingna mo. Gitrang number 14, pod 1, pod 2, pod 3-ko na·simang poraiangbo, mongsongbate pod 2, pod 3. Uno Isolara salgioni mande jatko nionahanaro, sandiahana. Namako dakgipa dongama, Isolko uigipa ma·sigipa dongama ine salgioni mandeko nionahana, sandiahana. Gitrang number 14, pod 2, pod 3. Unora Isolara maiko nikjokna? Isolara saksaba namgipakon man·janara mo. Saksa siksik man·ode namgenchim. An·chingni Seventh Day Adventist dolrang man·a chingade ine aganengabo mo. Bisong man·bebea ong·ode, ge·gita ming 10-koba man·ina man·bebea ong·ode, bisongba bisongan man·ade ine agangenchim, Seventh Day Adventist-rangan man·ade genchim, Isolara mo. Da·o Isolan sandinio saksaba man·gipakon nikjaharo, gimikan fail. Ripengskanasa man·a daktokenga, man·aba angade. Ade nike dakaiba. Na dakenga indiba mandeni nikanide ong·e nika dakenggen, ga·sue nikenggen. Pante saksani Jisuna agana, "O, ande, ia ge·gita ming 10-kode chonaonin manijok." Rasong daka gita mo. Ga·sue nika dakenga. Indiba Isolni nikaniro saksaba dongjana. Te saksaba dongja. Aro 1 Rajarang odhai 8 pod 46-ko agana, seemangmange ra·chengaibo badalnabe mo. 1 Rajarang odhai 8 pod 46. 1 Rajarang odhai 8 pod 46-ko introduction-nasa aganengane, maina jokataniko nangachim. 1 Rajarang odhai 8 pod 46-ko bracket-o sea, bracket-ni ning·o sea donga. Pap ka·kugijagipa mande saksaba dongjana. Mai dakgijagipa? Pap gri ingipa, mo. Pap dongja ia mandede ingipa saksaba grina. A·gilsak gimikko. Dakkomingba mandera gaora dakan, seng·a dakan, toromi dakmikan, bilonga mo. Sukrobar attamo angni skigipa, maina anga bia ka·ani dress-ko gangen, ingipani dol aro iarangara. Isol aganenga pap ka·kugijagipa mande saksaba gri, saksaba dongja. Isolni nikanio gimikan pap ka·giparara. Indiomangba mandeni gaora dakara bebe ra·rimskarangkode aganenga, na·song maina Sabat day-ko manijaenga? Na·songde pap dakenga. Chingade manienga gimikkon daktokenga. Indiba Isol aganenga, gimikan pap ka·giparara. Apsan category-ni manderara, apsan dolni manderara, gimikan papirara. Gimikan papirara. Mande ingipasa papi ong·ja da·o. Gimikan papi. Indiba manderang agrepile gaora dakbea mo, namja. Da·ode Galatirangna Paulni sea chitio conclusion ingipako na·simang ma·siaba mo, conclusion, concluded, conclusion ine agana. English-o agana, but the scripture has concluded. Concluding part. Bon·kamatna segipako conclusion minga aro mo English-chi. Sum up ka·emna, gimikko da·o conclusion-ona re·bana, ode bon·kame agangipasajok. Sastroni bon·kame agangipa kattara mande jatni giminara toromi ine bon·songdikama, ma papi, papni ning·o ine bon·songdikama? Galatirangna odhai 3 pod 22, ikode badaltokenide. Jak 223. Galatirangna odhai 3 pod 22-ni B. Jak 223. Ikode badaltokeni hai. Jak 223. Galatirangna odhai 3 pod 22-ni B. Bon·kamgipa sentence. Nikama, Sastro ingipani a·bachengna nangane? Sastro. Jak 223. Galatirangna odhai 3 pod 22-ni B. Bon·kamgipa sentence. Sastro pilakkon papni ning·o chipaha. Maini ning·o chipaha? De aganbode. Maini ning·o chipaha? Baita sakko? Baita sakko? Pilakkon sakoba watchangama? Badiaba ma·malko watchangama? Ma Seventh Day Adventist-rangkode watchanga. Watchangjakonba mo? Pilakkon inora a·gilsakni mande jat gimikko man·a man·ja. Saoba saobako inode sakoba sakobarangsan chipaia aro mo. Mitamkode chipja ga·genchim. Bang·akon inode, bang·akon papni ning·o chipaha inode, bang·gija manderangde papni ning·o ong·jawa aro. De baita sakko? Pilakkon. Maini ning·o chipaha? Papni ning·o chipaha. De an·chingara papi ong·ama ong·ja, de agantokbode. Papi ong·a. Uni gimin an·chingara an·tangtang jokgenma? Ha? Paptangko talatna man·genma an·ching an·tangtang? Ha? Man·jawa. Mamung saloba man·jawa. Paptangko mamung saloba an·ching mesni dobokni an·chichi talatjana. Sabonchi nongo sabon chipe ra·oba taljana papara. Jeremaia odhai 2 pod 22-ko nina hai. Jeremaiade na·songara na·simang Sastrokode da·ode ka·mao page seako niskabo, jatchigriko 1109, 1109 page. Old Testament-nikosa nibone. Old Testament-o Sastroni bijangchigrik dakangpila. Uno 1109 jak. 1109 ka·mao sea niam gitchamde page-ko. 1109, 1109. Page-ko aganaton ta·raka. Maina Jeremaia bachi sandiode nikjao mitamde. Angni gumitang dakode ong·jawa. Angni gumitangba watatarangoniko prayer meeting-o skina taripaana, janggitango skanggipa changnane. Lekka chonako siksepamuna. Da ura naptomang·jokna. Skinani chadengo ada. Anga anti gimik tade tarijokming. Da·ora watatarangba bachianjok. Lekka siksepamungna naptomang·jok nana. Gipinsa sandio naijoknane. Nikchipjana. Unasa anga page-ko aganenga aro mo. Indakgipa dongnaba donga na·song mondolini manderangba. Nikahakonba mo. Jeremaia odhai 2 pod 22. Ia 1109-ni kosakonikoba 22-ko nibo. Uno maiko sea, maina na·a an·tangko, ino katchi ingipara, an·chingde kalchi ine agana, karini chi ine aganenga, mo, tapraoniko tarigipara uandakgipa soda ine agangenchim an·chingde. Am·bengrangde sodaba mingja, suda. Kai simko ra·babo ine sudakoha ra·ba ine ka·saa changsa. Kari ra·na watatachimaro ia Dorga Parba Bior am·beng agangiparangaro. Da·ode witime a·gipaba angni